Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, салам-маршалла ду шуьга. ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба вежарий, лераме бусулба йижарий, тахӀажжуд ламазах лаьцна хьахор ду вай, иншааллахӀу рахьман, тахана. Доцца хьахор ду вай. Цу тахӀажжуд ламазах лаьцна дийца дуккха а хӀуманаш ду вай. АллахӀо Къуръан чохь цунах дуккха а аяташ далийна. Пайхамар хьадисаш алсам ду. Пайхамар асхьабийн дешнаш дуккха а ду, Ӏеламчу дешнаш дуккха а ду цу хьокъехь. ВаллахӀи, доцца эр ду вай, قدرها عند الله عظيم. АллахӀан гергахь чӀогӀа йоккха меттиг ю цу тахӀажжуд ламазан. АллахӀан гергахь оцу тахӀажжуд ламазан меттиг чӀогӀа лекхара ю шуна. ХӀай са ваша, хӀай са йиша, нагахь санна АллахӀ Дала хьо хьалагӀаттош валахь тахӀажжуд ламазан. ХӀай са йиша, нагахь санна АллахӀ Дала хьо хьалагӀаттош валахь тахӀажжуд ламазан. ВаллахӀи, قد من الله عليك. قد من الله عليك. АллахӀ Дала чӀогӀа дика дина хьуна, хӀай са ваша. فاشكر الله. АллахӀан шукар делахь цу АллахӀа хьайна дина долчу диканна. ТахӀажжуд бохуш дерг хӀун ду те? التهجد التيقظ بعد رقدة. Наб кхеттачул тӀаьхьа, хьекъал дӀа а доьдуш, хьан наб кхеттачул тӀаьхьа хьо самавалар, цунах тахӀажжуд олу. فصار اسما للصلاة لأنه ينتبه لها. Хьо цу ламазан самаволуш волун дела, цу ламазан цӀе тахӀажжуд аьлла йисна и ламазан цӀе боху. То есть, хьо наб кхеттачул тӀаьхьа, хьо набарах самавалар, цунах тахӀажжуд олуш ду. Хьо и ламаз дан самаволуш хьо волун дела, цу ламазан цӀе тахӀажжуд аьлла йисна цу ламазан цӀе. Цундела цунах тахӀажжуд олуш ду. يعني القيام إلى الصلاة من النوم. Набарах самаваьлла хьо ламаз дар, иза тахӀажжуд ду-кх иза. والأفضل, дезагӀа дерг, яъни цуьнан хан хӀун ю? أن تكون هذه الصلاة آخر الليل. И ламаз буьйса чаккхенгахь хилар. КхоалгӀа йолу дакъа йолаеллачу хенахь, буьйсан кхоалгӀа йолчу декъехь, тӀаьххьара. Оцу декъан чохь и ламаз ахь дар кхин а дезагӀа ду иза. Иза муха дан дезаш ламаз ду теша аьлчи, вайна цуьнан куц дийцина. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «صلاة الليل مثنى مثنى». Буьйсанна деш долу ламаз шиш ракаӀат дийр ду иза. То есть ши ракаӀат деш, салам луш. Юха а ши ракаӀат деш, салам луш, иштта дийр ду иза аьлла. То есть кхо ракаӀат, диъ ракаӀат, общий цхьа ламаз кхо ракаӀат, диъ ракаӀат дийр дац аьлла цо. Ши ракаӀат деш, салам лу, кхин а дале и хьалагӀатти, кхин а де боху цо. «فإذا خشي أحدكم الصبح صلى ركعة واحدة توتر له ما قد صلى». Нагахь санна Ӏуьйра ламазан ша хьал ца гӀаттана кхоьруш и валахьа, Ӏуьйра ламаз шен тиллина дисарна кхоьруш и валахьа, цхьа ракаӀат ламаз дийр ду цо. Цхьа ракаӀат ламаз дийр ду цо, цул хьалха дӀадахана ша дина долу ламазашна витру деш цунах. То есть нечётное число иза нисдеш. Иштта салату тахӀажжуд, цуьнан максимальный барам хӀун бу те хӀинца? Вайна гучудели, шиш ракаӀат дан дезаш хилар. Нагахь санна Ӏуьйранна ламаз хьо дӀатиллина хьо кхоьруш валахьа, ца гӀатталарна кхоьруш валахьа, уггар кӀезгагӀа дерг цхьа ракаӀат ламаз дар ду иза. Цхьа ракаӀат хьалагӀаьттина ахь буьйсанна ламаз дар, тахӀажжуд дина санна ял хуьлуш хьуна, иза лаххара барам бу-кх цуьнан, минимальный. Делахь цуьнан буьззина болу барам хӀун бу те? Соввала лаарх, пайхамар диннаг дала лаарх бохуш вай, бусулба ваше, бусулба йише боху вай. 11 ракаӀат ду хьуна, хӀай са ваша, хӀай са йиша. Ӏаишата дийцина хьадис ду, радияллаху Ӏанха, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тахӀажжуда ворхӀ ракаӀат, исс ракаӀат, 11 ракаӀат деш диънера аьлла. Деш хилира цо аьлла. Ӏеламчу наха боху делахь, соввала мегар ду цунна. 15 ракаӀат дан лууш валахь, 15 дийр ду цо, 17 дийр ду цо, 29 дийр ду цо, 20 дийр ду цо, башха дац. Делахь дезагӀа дерг икътидаун наби, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарна тӀаьхьавазар, иза дезагӀа дерг ду-кх. Пайхамарца динчул дан. Цо 11 ракаӀат дини, цул сов ма вала боху Ӏеламчу наха. ДезагӀа хир ду хьуна ахь 11 ракаӀат дар. Оцу тахӀажжуд ламазехь сужуд, рукуӀ дехадар машруӀ ду, мегар ду, дича дика хир ду. Сужуде вахана вех сужудехь латтар, рукуӀе вахана рукуӀ дехдар, Фатихьа дешначул тӀаьхьа сурат дех сурат дешар, шиъ-кхоъ дешар. Уьш цу ламазехь дика долуш хӀумаш ду, уьш тахӀажжудехь дича дика хир долуш. Вайн билгалдели, лаххара болу барам цхьа ракаӀат хилар цу тахӀажжуде. Буьззина болу барам 11 ракаӀат хилар, кхин а соввала мегар бу аьлла Ӏелам нах хилар, гӀолехь дерг 11 ракаӀат дина сацадар. ТӀаккха и 11 ракаӀат муха дийр ду те? Яъни шиш ракаӀат дезаш хилчахь и ламаз, вай хӀинца хьадис дийшар, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила велахь шух буьйсанна ламаз деш верг, цо нагахь санна Ӏуьйра ламазчех дӀатийрлана кхоьруш валахь, цхьа ракаӀат дийр ду цо иза аьлла. То есть, أن تصلي ركعة واحدة في نهاية صلاة الليل. Ахь буьйсанна беш долу ламазаш дарий хьан, тахӀажжуд, юкъашна сама а ваьлла. Ахь цу ламазаш хьо дина ваьлча, оккхал тоуьйтур ду ас аьлла, хьо ламазаш дина ваьлча, тӀаьххьара ахь цхьа ракаӀат ламаз дар. Цунах витру а олу. Витру цунах олуш ду. Яъни и тахӀажжуда, ша тахӀажжуд бохуш долу ламаза набарх сама а ваьлла ламаз дар ду. Цунах тахӀажжуд олу. И ламаз хьо дина ваьлчи, и ламаз ахь чекхдаккхара нечётный число и царна, цунах витру олу. То есть, и витру хьо Ӏуьйкъаш ламаз дан тахӀажжудана хьалахӀоттар волуш вацахь, ткъа цул тӀаьхьа пхуьйра ламазан тӀехь до ахь иза. И витру бохуш дерг ахь дина долу ламазаша нечётный количество царна дӀадерзадар бохург ду иза. Хьо Ӏуьйкъашна тахӀажжудана хьалахӀоттар волуш валахь, цу тахӀажжудан тӀехь дийр долуш дуьту ахь иза, хьалагӀаттар волуш вацахь, хьалагӀоттар вац аьлла хеташ валахь, пхуьйра ламаз динчул тӀаьхьа хьайн витру до ахь. Уггар лахара барам вай билгал ма-баккхара, цхьа ракаӀат ду-кх цуьнан. Яъни, масалан, Ӏуьйкъашна хьалагӀаьттина, цхьа ламаз дина ахь, ши ракаӀат дина. Салам делла хьалагӀаьттина, шолгӀа ламаз до ахь, кхин а ши ракаӀат доьшу, ши ракаӀат, ши бисмал цхьа аттахь доьшу, ши ламаз ди ахь. ХьалагӀотти кхин цхьа ламаз до ахь, кхо ламаз ди ахь. Диъ ламаз, пхи ламаз дийр ду ахь. Ши бисмал цхьа аттахь доьшу, пхиъ ламаз дийр ду ахь. Цул тӀаьхьа хьалагӀотти, и айхьа дина долу 10 ракаӀат хуьлу-кх уьш общий, пхи ламаз, ши бисмал цхьа аттахь доьшуш дича, 10 ракаӀат хуьлу-кх иза, 10 бисмал дешна хуьлу-кх ахь. Иза нечётный деш, Пайхамара аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «توتر له ما قد صلى». Цул хьалха ахь дина долу ламазаш нечётный число нисдеш, юха хьалагӀаьттина, цхьа бисмал цхьа аттахь доьшуш, кхин цхьа ламаз дийр ду-кх ахь. Цунах витру олу. И витру вай хӀинца хьаха ма-дарра, и ду-кх иза дар. ТахӀажжуд, любой ахь суткехь дина долу ламазашна тӀаьххьара ламаз ду иза. ТахӀажжуда Ӏуьйкъашна ламаз дар ду, набарх сама а ваьлла. И дина долу тахӀажжуда дӀадерзадийр ду ахь витрунца. Витру а деш тӀаьххьара. Цунах витру олу. Нагахь санна Ӏуьйра ламазна хьо гӀаттар вац аьлла хьо хеташ валахь, и витру пхуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дийр ду ахь. Пхуьйра ламаз динчул тӀаьхьа дийр ду ахь витру. ТӀаккха кхин цхьа хаттар кхоллало. Оцу витру ламазангахь, тахӀажжудехь къунут деша мегар дуй те? Ибн Базига, рахьимахуллахь, хаьттинчу хенахь: «ما حكم قراءة دعاء القنوت في الوتر؟» Витру ламазангахь къунут деша мегар дуй аьлла хаьттинчу хенахь, шайх Ибн База аьлла, рахьимахуллахь: «القنوت سنة في الوتر». Витру ламазангахьа, то есть вай хӀинца дийцина долу цхьа ракаӀат деш долу ламаз дуй, нечётный число нисдолуш тӀаьххьара деш долу ламаз. Цу ламазехьа къунут дешар суннат ду боху цо. «وإذا تركه في بعض الأحيان فلا بأس». Наггахь цо и ца доьшуш Ӏаддичи хӀумма дац. Витру ламазангахьа къунут дешар суннатехь ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн билгалдели, тахӀажжуд бохуш долу ламаза набарх сама а ваьлла ламаз дар, цунах тахӀажжуд олу. Лаххара болу барама цхьа ракаӀат и дар ду. Буьззина болу барама 11 ракаӀат. То есть пхиъ ламаз а дина по два ракаӀата. Цул тӀаьхьа цхьаъ витру ламаз дар цунна тӀаьхьа тӀе. и ахь дина долу ламазаш дӀадерзадеш, общий цхьаьнца ракаӀат хир долуш. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.